Drws nesaf, mae rhywun sydd wedi bod ynghlwm ar gystadleuaeth hon ers y cychwyn cyntaf yr Aelod Seneddol Ewropeaidd Glenys Kinnock. Croeso cynnes I heno. Diolch yn fawr. Nawr, yn amlwg, os chi wedi bod ynghlwm ar gystadleuaeth ers y dechrau, mae'n amlwg eich bod chi'n meddwl bod noson fel heno yn noson bwysig iawn. Mae o'n noson bwysig iawn. Mae llawer iawn o ferched yng Nghymru, maen nhw'n llwyddiannus iawn, a dyma di'r siawns dyn ni'n gael I weld be maen nhw wedi gwneud ac I ddeud yn nhw, well done, dych chi wedi gwneud yn dda, ac wrth gwrs mae yna llawer iawn o ferched sy'n ôl iddyn nhw, so dyn nhw'n mynd â heno, ond mae'n rhaid ni ddeud diolch yn fawr iddyn nhw hefyd. Nawr, o'n ni yma ddwy flynedd yn ôl, a'r hyn oedd yn rhyfeddu I, oedd cymaint o ferched sy'n gwneud pethau rhyfeddol mewn gwirionedd yng Nghymru, a bod ni rioed wedi clywed sôn amdani nhw o'r blaen. Dyna di'r peth pwysig. Un person, un ddynas, a mae hi wedi gwneud llawer iawn o bethau. A yr un sy'n cael ei ddewis heno, a dyn ni'n gweld hitha, ond dyn ni'n gweld merched eraill, a gweld bob math o bethau maen nhw wedi gwneud, felly ydych chi'n dweud. Ac dwi'n teimlo bod yn bwysig I ni ddeud wrthyn nhw bod nhw wedi gwneud yn dda. A I wneud bod yng Nghymru, mae'n rhaid ni wneud fwy hefyd. Mae llawer iawn o ddynion yn bob man, ac felly mae'n rhaid ni ddeud bod na ferchad, dyn ni eisiau gweld mwy o'r merched yna. Mae nhw dda, maen nhw'n medru gwneud bob peth, a siarad dros bob peth, ac felly mae'n rhaid I ni roi mwy o siawns iddyn nhw dod drosodd. Nawr, ni'n mewn noson glitzy iawn fan hyn yn yr arena rhyngwladol, ond fi'n gwybod eich bod chi'n teimlo bod hi'n bwysig iawn bod hon yn noson I bawb yng Nghymru. Dwi'n poeni bod pobl felly'n edrych ar beth sy'n mynd ymlaen. Dyn ni gyd wedi edrych yn dda bob peth. Ac ella wneud pobl yn gwatcha beth sy'n mynd ymlaen adref yn teimlo bod ni'n exclusif. Dwi'n gobeithio bod ni medru cael neges drosodd bod ni eisiau heno siarad efo nhw hefyd, siarad efo'r merched I gyd sydd felly teimlo bod nhw'n gwybod lle maen nhw'n cael pres I roi bwyd ar y bwrdd, sy'n poeni dros cael arian dros y plant a bob beth fel hynna. Felly mae'n rhaid I ni siarad efo nhw hefyd a ddeud wrtho nhw na role models di'r pobl y merched heno a mae eisiau gwneud gwaith dros hynna sy'n adra a ddim yma efo ni heno ar noson fawr fel hyn. Felly chi'n gweld y gystadleuaeth hon yn mynd o nerth I nerth a bod hi'n mynd I ddod yr un mor bwysig yn y blynyddoedd nesaf a mae wedi bod yn ystod y blynyddoedd diwetha. Dwi'n siŵr wneud hynna ddigwydd. Bob blwyddyn, dyn ni'n edrych o gwmpas yn meddwl lle arall awn ni. Mae'r pobl yma, y llawr mae'n llawn mewn awr. Ac felly mae'n rhaid I ni gweithio trwy'r flwyddyn dros cael noson fel hyn, ond y mwyaf bwysig, wneud yn sicr bod ni'n gwneud mwy dros merched yng Nghymru. Mae llawer iawn I sef gwneud a'r gwaith yn y dyfodol yw gwneud yn sicr fod mewn camlynedd bod ni'n isio dod yma I ddeud bod na hanner dwsin o merched I gwneud hyn a hyn a hyn. Bod nhw I gyd yn mynd yn wneud yn dda iawn. Chi siŵr fod yn teimlo'n hapus iawn felly o glywed bod y gystadleuaeth hon eleni wedi denu mwy o gystadleuwyr o wahanol ardaloedd yng Nghymru. Y gogledd yn arbennig, ardal chi. Ie, na fo, ac oeddwn ni'n poeni yn ynghylch hynna ac dwi'n teimlo bod yn bwysig iawn I merched drosodd I ymwneud hynna yn flaen o'r gogledd ac heno dyn ni'n gweld nhw'n ddod. Gobeithio un o'r gogledd wneith gyro. Chi'n brysur ar hyn o bryd? Yndw, brysur iawn. Siŵr o fod. Falch weld Neil, fel ty ci yn babysitter, siŵr o fod. Dda I weld chi. Taid.